Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Isna Wahyu Maulida. Saya di sini akan menjawab pertanyaan dari sesi ketiga, yaitu tentang menentukan sebuah budget dan sumbernya dari mana, langkahnya, dan seperti apa. Lalu bagaimana variabel budget itu menjadi sebuah indikator keberhasilan sebuah proyek. Lalu bagaimana kalau budget itu habis di tengah jalan, caranya yang dilakukan agar tidak terkendala dan berimpact terhadap suatu proyek. Yang pertama yaitu menentukan budget, dari mana sumbernya dan langkahnya itu seperti apa. Yang pertama itu memulai dengan pengembangan target. Sebelum mengalokasikan dana untuk kegiatan bisnis, perusahaan itu harus memperkirakan laba atau untung yang mereka terima dengan cermat dan juga realistis. Yang kedua yaitu menghitung biaya operasional secara keseluruhan, lalu melakukan penyesuaian antara pemasukan dan juga pengeluarannya, lalu menggunakan software akuntansi. Anggaran variabel itu sangat penting dan sangat berpengaruh terhadap menentukan sebuah budget, karena untuk merencanakan biaya-biaya tidak langsung, karena biaya itu tidak berhubungan secara langsung dengan aktivitas perusahaan. Dan demikian terjadilah aktivitas perusahaan secara tidak langsung juga akan mempengaruhi besar kecilnya biaya tersebut. Yang selanjutnya yaitu bagaimana jika budget tersebut berhenti di tengah jalan atau kurang, dan agar tidak berimpact pada proyek yang sedang berjalan. Itu tentunya sebelum kita melakukan proyek, kita harus membuat dana untuk dana sampingan atau dana yang digunakan untuk dalam keadaan darurat. Namun sebelum itu kita harus mencegah agar hal itu tidak terjadi, yaitu dengan cara monitoring penggunaan anggaran proyek itu secara transparan, lalu mengontrol rencana proyek dan realisasinya itu secara real time atau secara terus menerus, secara waktu ke waktu ya, dari waktu ke waktu. Yang ketiga yaitu beralih ke integral untuk mengumpulkan dan menampilkan report. Lalu yang keempat yaitu efisiensi penggunaan sumber daya manusia dan juga operasional proyek. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.